Zaj dab neeg no yog zaj uas cov laus hauv zos Naj Tub tseem sib piav txaus txog niaj hnub no. Lawv hais tias yog koj mus kem hmo ntuj rau lub toj ntsa nrom ntuj zos, tsis txhob nev, tsis txhob tev, thiab tshawb xim tshaj, tsis txhob tig ntsia zov qab. Nyiaj Paub yog ib tug txiv neej muaj 30 xyoo. Nws nyob nrog nws niam nyob hauv lub txheeb tu qub nram sab hauv nruab zos. Nws yog ib tug neeg qhav them me ntsis, tsis ntshai dab, tsis ntxhees tej lus kom laus qhia. Dab tsis muaj, kom laus hais li ntawd kom peb cov hluas ntshai xwb. Kuv mus hav zoov ib leeg tau, mus kem hmoov tub ib leeg tau. Muaj ib hmoov thaum lub caij nas, Nyiaj Paub mus cuav ruam hluav nyob nram hav dej dej dub ib lub zus. Nws xav tias nws yuav zaum los ua ntej hnub puab, tiam sis nas los hlauv thiab tus kev av ua nkig kuab. Thaum nws los txog nram ntuj zos, lub tus tus txaus dub nyij plaws. Tus khe zos los zov muaj ob tsuas. Tsuas ntev mus txeem ib sab zos, xib ib teg thiab tsis kaug lub tus ntxa. Tsuas lub txhiab nqaij huam ntxa mus zaum hauv zos 15 feeb xwb. Kuv qaug zog heev lawm, kuv mus tsuas lub. Cov neeg tuag tsis tuaj tham kuv, kuv tsis tau ua txhaum lawv dab tsi. Nws thiaj hla tus lav kab nyoos kuv mus zaum hauv lub tus ntxa. Kom qhov ntxa nyob xib txuaj ua ke, ib lub xiab ib lub qij, kom nyuaj los hlo loo txhua qhov. Kuam txiaj ntxau tuaj no nws kab nram, thiab kom ntu tib ntuas laus kua ua xuab ntxuav li muaj neeg rhiv lus. Thaum nws mus tau ib nraws khw, nws hnov ib lub suab, ib lub suab kuam, suab poj niam kuam, me me mob mob, tab sis me heev, zoo li tus neeg kuam nyob ntxes nws hu ua peb tib to. Li twb nyob ntawd, puas yog ib tug neeg ncauj mos? Tsis muaj suab teb. Lub suab quaj ceev noom txhiaj nyob nram xeeb laus, nram ib lub quas ntxhas tshiab uas tseem tsis tau tuag nyoos. Nyiaj Paub tov nws lub tej plhuav tau som, lub tej xij mus rau hov ntawd, thiab nws pom ib tug poj niam zoo qhuab nram li lub quas ntxhas. Nws hnav ib lub rau rua hmoov duj, nws qhov plaub hau ntev phub los nws xub pwg. Nws thaib teb tua ib daim nraum me me: Niam, koj ua dab tsi nram no hmo ntuj li no? Nas los li no, koj zos kav mus tsev tau lawm. Kuv tos ib tug neeg, kuv tos nte hiav lawm. Tus poj niam lus xuam tuaj zoo li tuaj nees hauv qav av tuaj, tsis yog tuaj nees nws lus hoov cawm tuaj. Nyiaj Paub txhais tau pib tshis, tab sis nws ua siab taws: Koj tos liaj tus, koj puas xav kom kuv kho koj mus tsev? Kuv mus tsev tsis tau lawm, tab sis koj mus tau. Koj puas kam pab kuv ib yam? Nyiaj Paub ntsia tus poj niam. Lub teb tsis nqaim rau nws, tab sis nws lub txaum tsis muaj duab tsham puab rau hauv av. Thaum ntawd Nyiaj Paub mam li nrub rhiv txog cov lus cov laus qhia. Kuv muaj ib tug me nyuam nyob hauv zos, nws hu ua Maib Ntshe, nws nyuam qhuav muaj 8 xyoo. Hmo kuv ntsais nws, kuv tsis tau muab ib yam dab tsi rau nws. Thov koj tsaub daim ntaub no mus rau nws. Tus poj niam txais daim ntaub tuaj. Nyiaj Paub xav qhia, tab sis nws ua cai tos zoo li qaum ncia hauv hauv av. Nws cai teb txas mus tsaib daim ntaub thiab nws xav tsis thoob. Daim ntaub txiag li nas quab dev, txiag mus txog hauv nws phab cav. Kuv yuav kho mus, tab sis koj yog leej twg? Kuv yuav qhia nws li cas? Qhia nws tias niam tsis tau ntxeev nws, niam tsuas mus ua ntej xwb. Thaum ntawd kuav ntxau hlo, lub teb tuag ib pliag. Thaum lub teb qhov cim, noog lub qhuav ntxa tsis muaj leej twg lawm. Tsuas muaj qhov nyuj ko thiab nas los hauv saum daim nraud hauv Nyiaj Paub rhais teb. Nyiaj Paub qhia, nws qhia tsis teem xiab vau qas, qhia raug ncua hauv zos, raug ncua noog yog lub qhov hu. Nws niam qhis qhov hu thiab poom nws tus tub ntxim muaj dab nreem, tua ib daim nraud hno xiab. Hmo ntawd Nyiaj Paub pw tsis txaus zov. Thaum kaj ntug nws tso daim ntaub mus rau nws niam saib. Nws niam rhiv teb rhi thaum nws pom daim ntaub. Nws paub daim ntaub ntawd, daim ntaub paj ntaub uas ib tug poj niam hauv zos xov rhi tau tiag. Niam, koj paub tus poj niam no los? Nws niam zoo qib zaub hauv zuav thiab nws lub xuav me me. Tus poj niam ntawd yog Niam Nrhis Nyom Xab Qaj Zov. Nws tuag peb lub hlis dhau los ntawm chemo. Nws tso ib tug ntxhais 8 xyoo hu ua Maiv Ntshe nyob nrug nws yawm. Nyiaj Pauv tshaib teb tso dab noom pum lug hauv av. Tag kis ntawd, Nyiaj Pauv mus rau lub tsev Xab Kab Zov. Nws pom ib tug ntxhais me me zawm nrog nruj qhuav luav ntsia mus rau tub kej. Thaum tus ntxhais pom dab noom, nws xaus txiv. Nws tshaib teb tuav dab noom thiab nws ob lub qhov muag nruab kuab muag. Tus ntxhais hais tias hmo tag los nws ua nau paub pom nws niam. Nws niam hais tias muaj ib tug txiv nees yuav koj ib yam dab tsi tuaj rau nws. Txij hmo nraud los, Nyiaj Pauv tsis tau hais tias dab tsi muaj lawm. Nws tshua mos mus dhau lub toj ntxas, nws nrhiav ib pliag nram lub koov txav tshiab ntawd. Nws txawj hais ib lo lus: Niam, koj tus me nyuam nov qaj nyob zoo, koj mus tau lawm. Qhov laus hauv zov Nam Tub hais tias txij hmo nraud los tsis muaj leej twg hnov lub xuam quaj nram lub toj ntxas tshiab lawm. Tab sis lawv tseem qhia qhov dluav ib yam li qub, yog koj mus kev hmo tsuj dhau lub toj ntxas, tsiv txhua tij ntxias rau qab, rau qhov tsis yog txhua tus neeg tau ntawd tau koj pab. Muaj qee tus tau kom muaj neeg zuj lawv nyob. Zaj dab neeg xaus no.